Baka wan hii mun di na Nationale Assemblee abi kon bij mekaar, di abi holi kuutu. Now na Nationale Assemblee voorzitter skrifi wan vergadering uit pe den mu behandel seibi wetten. Na pistoli ya so, wi taki nanga assembleemember Misi Diana Poki fu na politiki partij ABOP. Wi aksi en fa a fende na pisitoli taki a ini wan syatu pisiten den mu behandel seibi wetten pe denseefi abi kaba teke seeka fu en. Misi Diana Poki de nownow a wi ya so. Misi Diana Poki, welkom a ini a programa Gongo Saboto. Ya, mi ta dai tangi owktu èn mi ta bai odi vanuit Kamiaki. Den haikama ku den lukuma tu, mi ta da odi èn un taampu aki a e doro buka un Nationale Assemblee, hen dati gaan kuutu osu, un foto aki di un ta kuutu. Wel, a de so werkelijk taki tan bijna un nango a tu liba di wan vergader, di wan hoi een, un fa den taki en, openbare vergadering. Ma wel, mi sa piki konde taki tan winsi wan abi openbare plenaire vergadering, un ta abi pikipiki kuutu, den ta kai den commissievergadering, un ta abi openbare commissie owktu. Maar i punt de so taki tan baka wan hii pisten no wan kisi informatie, un e leiding, un e parlement, andi da du fu. Èn mi kon merk op tan baka di kuutu baka naki hama taki tan bota a wan fu kai president di sembe di den ta kai Bouterse, Desi Bouterse, no hen da kuutu baka tan a musu tyari wan stafu 20 yari un di 8 december proces. No hen un kon si taki tan a tyari fanya e kon de te un meni sembe ta aksi vraag taki tan we no, un fa un o go moo fara, want den kai fosu sembe e kon de di president, no hen den kai sembe di kuutu baka naki hama na en nen liba tan a musu koti 20 yari stafu. We no hen den oppositiepartij, no hen un sikifi biifi dati leiding un e parlement sondro wan pikinso gehoor den a da yesi a e pisi den un fa den ta singi en kuma tiima un e kon de, want NDP hen ta tii e kon de. Winsi den PP partij kon ta wooko ku den sei, wi abi ervaring tan te NDP ta tii, no den da taki a kaba. Dus no un bi ta haika tan we NDP hen musu kon ku wan verklaring ben e kon de yei taki tan hoe verder baka di uitspraak un di rechter aki. Ma now den seibi weti of den hii a weti den e ta si a pampia de. No mi sa piki taki tan di ervaring di mi abi vooral den laatste yari taki tan wan ta taki a fesi, want wan weti no, i ta kisi wan ruimte fi i sa bereid en voor ku i regering, i minister di nango aba i weti de. No so un sabi wel taki tan bepaalde un den weti, no regering sei naki hama tan den a kaba, vooral i eerste agendapunt. No regering naki hama tan den abi den kaba kaba un i weti aki kon behandel a plenaire, want di introductie un di openbare commissie betekent taki tan no te un kon a plenaire no i wooko tan moo biti. Den soni den musu corrigeer a i weti, no a tan moo biti. Dus no al met al mi sa piki taki tan hen dati NDP fanya. No di den fanya no so nango fanya fanya bika gaan hii a weti un tei an na parlement taki booko di di aki di den a ta voer uit sei. Èn president a naki hama na en tan a sa voer uit sei. Wan aantal weti de als voorbeeld i ta si tan i weti ta tei baka ta kai en tan a ta kon dode letter. Ya ta wooko kon a i gemeenschap un ta si taki tan soni a nango bunu sei te taki tan bijna den sembe den ta tii ta si kuma den sa naki weti booko e a besei den sa rei hii soni ta pasa a e kondee aki. No bijna i tei di un ta tei weti an aki no a de fanowdu moo bika den sembe den ta tii kon den sei a ta hoi den sei a i weti. Dus no fi i kon sinu aki tide tan i de van plan a i aki un behandel seibi weti no i sei ta hoi voor de gek. A de haalbaar. Oké, efu un mu luku en so fosi un go na den seibi wet, want i booko booko en gi un fa i luku sani go a fesi na anda. Ma enke oppositiemember a ini Nationale Assemblee, fa yu e luku op taki na DNA voorzitter no reageer ete tapu a biifi di un sikiifi seni gi en taki un wani taki aba na pisitoli na a vonnis di naki na a meneer Bouterse nen tapu, un wani taki anga en, un wani taki aba a pisitoli de a ini na Nationale Assemblee. Èn a á gi piki ete. Enke oppositiemember, fa yu e luku go na a pisi de? Now i sabi hii yu mi ta taki tan a na kuma oppositielid, want i volk kisi un buta fu un sa behartig den belang. No, i ervaring di mi abi tan i meerderheid di Saanan dati den sembe aki, en ik blijf erbij, mi ta tan taki en di 26 zetel, wil zeggen i sabi i pisten di Telesur wawan bi de. No, i power di den bi abi taki tan wan tefon, wan chip fi i bai. No, a ta de sei wan gaan sondi, a de wan dii sondi, a de luxe. Yu sabi no, hen di den oto sembe, di den oto speler kon a ini markt. No, yu ta si taki a sondi no abi de mogelijk, kon de plotseling mogelijk. Want bijvoorbeeld, mi sa taki wan voorbeeld, a hii yuu mi nango a sesen, mi ta tyai son, mi ta pun en te ala tyari kon fu yu sa fusten en. No, a bi de so taki taki den ta piki taki a ini binnenland longi poi, den á sa tyari telefon go a. No, di u kon a ini systeem, benader Digicel, weet je, u kon a regering. No, hen u kon si taki taki bepaalde sondi de mogelijk. No, yu kuma Saanan foluku, dan wan kodo sembe, wan kodo partij taki. No, den ta ben e misbruik, no, u si taki coalitie ta ben e, en ini leiding wi partij no coalitie. Want Simons de aki eigenlijk als leider, als fesiman u di parlement. Ma yu ta si wel a ini praktijk taki taki coalitie ku regering belang a ta behartig sondo a ke. No, di den de pikinso disrespect a, yu á ta de a yesi, yu á ta stem af ku den parlementariër, yu seei als voorzitter u parlement. No, yu de gekozen parlementariër. No, bijna makti no yu abi moo mi, ma di wan fasi no u de tan, yu volk kisi u. No, yu musu abi wan pikinso lespeki go a den oto collega fi yu. No, a de pikinso disrespect baka a taki taki lespeki a san yu de tan. Yu á de a yesi, yu á de a gehoor ku yu gevoel u yu gemeenschap, want na oppositie en taki. Di gemeenschap ta stel vragen, hen u buti a wan biifi dan yu leiding u parlement. Dus no, taki u mi, taki u mi a kumutu a mi buka ma hii u tu abi en. Oké, dus met andere woorden, a gi lespeki na a foluku di aksi fu u mu taki aba a pisi toli de. Kweti kweti, want yu si taki taki di den agendapunten de ver buiten di agendapunt di u stel, di foluku stel als prioriteit. Oké, CB-wet de tapu na agenda tide fu u mu taki erover. Yu e si enke u sa hali en fu taki aba den CB de fosi a yali ya so tapu, of tide ete, efu mi mu taki en so? No, efu u hali en no, hen den kai no poppenkast toch, no, hen dan wi á de serieus bezig. Want te yu ta fan aba weti, no, hen den kai weti, yu ta ben en fu yu orden, fu yu seeka di gemeenschap. Yu á begrijp, no, sondi yu ke seeka da yu gemeenschap. No, wan bunu voorbereiding musu de vooraf, taki yu musu seeka son buta zwart op wit finifini. No, son á kaba de zwart op wit fa bijvoorbeeld yu o tei weti aki, fa a o wooko te yu o voer en uit, den son de á de in place. No, mi e ta si kuma a de verstandig fu yu sa feti behandel wan wet, neem en aan, no, umeni son de fu seeka di de a hafu pasi, umeni projecten di de buta a hafu pasi di de a seeka. Dus no, mi e ta si kuma a de haalbaar, dan mi, a musu du bunu, no, a de haalbaar u ya aki moo. Dus a moo betee den ben daai baka futu teke den wan di á kaba go doo? No, a moo betee den bi luku anda den prioriteiten u yu volk, anda den hakisi di e ta kumutu vanuit yu gemeenschap. No, den bi behandel den vraagstukken de. No, u bi disa den weti aki dan oto ya, dan yu ten á ta kule. Yu á begrijp, mi bedoel taki taki, neem yu wet aan tide, ná taki taki a manya den o kondig en af. Dus no, u bi sa wakiti te januari, no, u du en a wan bunu tempo, te kaba u sa zet wan bunu son neer direct. Oké, wan fu den wet san de tapu na agenda, dati a de dya tapu, a de bijna tyari un doo den sikiifi en taki den wani taki aba en, da e go aba na constitutioneel hof. Taki na politiki partij o seefi o diipi sama poti na ape. Wi e si enke a o tyai wan politieke invloed a ini na rechtmacht fu Saanan? No, yu si kaba taki taki den machten de gescheiden, maar mi si taki yu parlement aki of yu coalitie aki ta meng den son altijd, of den ta ke tei aba, den ta ke taki da yu rechterlijke macht. Macht, no, di de wan, mi ta si en kuma wan kwalijke zaak, na wan bunu son di de, na wan bunu ontwikkeling da yu democratie. Dus no, a de verstandig ook tu. Ma te u ta fan aba yu wet, yu constitutioneel hof, no, mi ta si taki taki a de wan politiek vraagstuk dan di zittende regering dan NDP. No, u o de luku un fa di son na de o wooko a yu praktijk, ma mi a wan son di un mu ta taki, taki di laatste, yu sembe di abi yu lasti wowtu, hen da Gadu. Dus no, yu ta du son verkeerd, te doo yu daka di 99 daka u fii, ma di u 100 no, Masa Gadu. No, den sembe aki á ta du yu son bunu. No, mi si kuma Gadu o taampu ku u taki taki fu u sa seeka son a yu fasi fa a fiti. Kuma wan biibi sembe, no, mi ta si taki taki di lo agendapunt de, no, wan politiek agendapunt, no, Messikuman e fasi fa den ke du soni de, a wooko bunu a ini praktijk. Ma bo luku yu behandeling fa a waka, èn fa soni o seeka hen be, yu parlement abi wan coalitie ku wan oppositie, no un na fighter un yu regering, ma un de kai extra woyo, extra yesi, extra nusu, un di gemeenschap taki tan a e soni di een coalitie tasi kuma a e pikin tori, no e soni dan de un ta tei serieus taki tan a soni sa go moo bunu. Dus hen be un de aki tan teki a o go schuin, no winsi den a haika un sei, ma we kunnen ons stem laten horen taki tan be den seeka en moo bunu, èn te den á seeka en bunu, no te wan oto partijen tei aba, no un ta seeka en, want yu parlement de tan te wan weti á de bunu, no yu ta dien wan initiatief, een wetswijziging voor, no yu ta corrigeren en dus no, geen vuiltje aan de lucht. Te un o behandelen, no un o luku fa soni o waka. Maar natuurlijk, hier de issue de taki waki, soso politieke vraagstukken en daarom zijn we hier toch fu un sa bediscussiëren na en liba. Efu un mu luku go moo faawe, na APB, na Algemene Politieke Beschouwing, èn di e lopen voor fosi na begrotingsbehandeling. Den dati sa fende peesi ete. Yu e si enke den sa fende peesi fosi verkiezing. No, kuma fa mi ta si aki, kuma fa mi ta volg yu ontwikkeling aki, èn ku yu pikinso politieke ervaring di mi abi, no, a ta gei dan mi kuma yu regering de willing un behandel di begroting. Ma un e druk doro na en tapu fu a mu fende peesi wel, enke ABOP-leden, efu mi mu taki en so. Ya, yu sabi taki tan un de in de minderheid èn a parlement, no, jammer genoeg. No, na jammer genoeg, ma yu weti ta taki tan yu meerderheid hen ta bepaal. Dus yu leiding, un yu parlement, hen ta bepaal anda di agenda. Dus no, a de a uman fu un sa behandel yu begroting. Ma natuurlijk un o piki tan we, un ben o sa ke fu a behandel, ma yu regering hen ta bepaal hii soni. Èn den sei ta gedrag den sei op so, taki tan yu kondee di abi en, di a taki, want yu volk dati de 26 zetel. Ma yu soni di den á musu feekete tan yu volk dati de 26 zetel, un de bisa abi en moo bunu, ma yu soni di pasa den afgelopen 5 jaar aki, no, mi e si kuma di de pasa a yu praktijk, no, bo wakti andi volk un san na un du 25 mei 2020. Mi mu taki gaantangi fu na okasi di yu gi un fu taki anga yu. Èn efu un á miti moo fu a yali ya so, mi o bigin winsi yu wan switi bedaki anga wan bun nyun yali. Ya, mi ta dai tangi ook tu, un de beste wensen en ook tu vanuit die kami aki, mi kan winsi hii Saanan gemeenschap vrolijke feestdagen, zeg maar, vrolijk kerst en wan voorzichtig einde un jaar. En mi kan taki ku den sembe un mi ook tu den gezinnen, den hoofdgezinnen, taki tan be den nyan no den meni a manya. Den si a yu situatie di yu kondee fu un de tide. Tye poti na den bei tan a koso, ma den e tii man fu un, ma toku sei un abi wan verantwoording kuma hoofd un yu gezin. No te den ta tyele, no den be den tyele meni tan januari 31 daki a abi, na 32, na 33. No mi ta yei den ta taki tan januari longi, ma januari na 32 daka. No te den o tyele, no be den luku yu budget. Yu budget wan taki tan yu moni di den ta kisi. No be den tyele meni taki tan den abi wan verantwoording kuma hediman un gezin, un de luku den emi un de, un de sa go a sikoo, un de doo eind januari. Be den á go bei tumsi hii a paiman, be den á bebe lawlaw, be den á du bepaalde soni, un de sa buta den sei a wan bepaalde situatie, un si taki tan un meni sembe ta kii den sei furu yonkuwan doo di situatie un kondee. Ma te yu gebruik yu fusutan taki tan yu lo pee tan aki wan un de na en nomo, yu sooto mi di a uman. No 25 mei un o gebruik yu sooto mi fu un sa fri un sei, fu un sa abi en moo vrij, fu un sa tyele vrij. Dus no te den ta tyele, be den tyele koni. Mi ta winsi hii sembe wan bunu ten, den ten den ta kwaki yu moo suti ten un ya, no hen da december ten. No mi e ferbidi na wan sembe un den á tyele, ma be den tyele, no den gebruik den fusutan. Meneer Gajadien fu na politiek partij VHP, un taampu ya so anga en, un o taki anga en pikinso, ook tu abaa na pisi toli te a e go abaa den seibi wet san den wani behandel tide of a ini den dei ya go miti eind fu na yali, en ook tu fa a e luku op go na a APB, en ook tu na begrotingsbehandeling di á fende peesi ete. Meneer Gajadien, welkom ini na programma Gongo Saboto. Ya, un de ter beschikking. En wi sabi tak' nieuws mus kon miti a folku. En wi sabi tak' a nieuwsdienst fu yu e du wan belangrijk wroko. Meneer Gajadien, efu mi luku wan heri pisten na DNA no vergader langer dan een maand. Leki assemblee memre en ook tu leki borgu, fa yu e luku op go na a pisi tori dati? No, eigenlijk a sani na wan pisi fu a situatie fu a kondre. Yu e si tak' eigenlijk a heri kondre de wan sortu dangra, neks no e waka. Wi e si tak' prijs e kren ala dei ini den wenkri. Èn den tiriman no man controle a situatie. Yu e si koers e kren leki raket go na tapusei. Ma tra sei yu e si wan president san e proberi fu kori a volk, ganya a volk, tak' yere, wan cambio de san e seri dala gi 7,85 of zoiets, den man e seri. Maar no wan prijs, ala den sani san e importeer e seri tegen wan koers fu 9 of 10 srefi. Dus a volk srefi no e firi en. A sani na kori den man e proberi fu kori wan tyin bedrag den man e seri dape fu zogenaamd du leki a koers saka. En intussen tijd a edeman fu a centrale bank e taki a no unu e seni a moni, ma ala dei wan wagi e kmoto uit a cambio go na centrale bank go teki moni. Dus te yu si den sortu sani disi ini wan kondre, tak' den instituten, den mama instituut san mus sorgu tak' a juiste informatie waka kon miti a volk, e bigin lei, dati wani taki wan bun dungru wolku de boven a samenleving. En daarom wi e si tak' sani no e waka ini a kondre. Ya, nownow internationaal, a dorosei kondre srefi, den man no abi bribi ini a regering. Wi e si tak' den man wani teki lening, ala fasi den man e begi, begi, aksi lening. Maar den man no wani kon eigenlijk in, omdat a bribi no de. En un sabi ete, den man ben wani teki a sani fu Alcoa abra, a dam. Den man aksi lening, den man ben wani 150. A man san e seti a lening kon, a bureau, taki yere no, yu abi 120 fanowdu. Feifi na gi mi commissie, dus 125 nomo mi mus seti. A trawan yu ben wani gebruik en gi a verkiezingscampagne, dati mi no du. Maar ook tu a 150 no man seti kon, omdat san e psa, den man e aksi eisen. En den eis tak' panti ala den inkomsten fu IAMGOLD, panti ala den inkomsten fu Staatsolie. Maar boiti dati, da minister Hoefdraad nanga Bouterse, san den man du, den man taki tak' yere, mi e sorgu tak' mi o pai a moni terug in aiti termijn. Zeker mi o pai a moni terug. Dus mi o gi yu a garantie. Omdat mi o kenki a structuur fu a elektriciteitsprijs. Dati wani taki, nanga tra woorden, tak' den man o verhoog a prijs fu elektriciteit. Maar fa verkiezing e nader, den man no du en. Dus den man, baka verkiezing. Dus dan baka verkiezing den man wani du a sani. Dus eigenlijk, wan sei den man e proberi fu kori a folku, en tra sei den man e proberi fu kori a internationale gemeenschap ook tu, den man san wani leni a moni. Dus san yu o si tak' den man no wani leni a moni ook tu. Dus dati yu o yere dadelijk tak' na dorosei kondre no wani wroko mei nanga unu, terwijl a sani na den tiriman, bribi no de ini den tiriman. Oké, mooi. Efu un luku ook tu na tra sei, seibi wetten fu behandel binnen no time, fosi eind van yari. Leki politicus en ook tu assembleelid, yu e si leki a de haalbaar weer fu behandel den seibi wetten disi? Dus a no e go om den seibi wetten. Luku, wetten de, un de dyaso ini krutu-oso. En dati na wroko. Un abi fu du, te den wetten de dyaso, un behandel den wetten. Maar san na bigi probleem, juist den wet san mus behandel, leki a begroting bijvoorbeeld, mus behandel, dati no e behandel. Dus den tyin-tyin tyefe-tyefe wet, leki fa den man o proberi fu teki belasting moro snel na a folku. Den sortu wet dati e behandel nownow, yu sabi. Dus a no e go om wetten fu tyari a libi makandra seti en kon moro bun. Maar na bijvoorbeeld a begrotingswet, leki fa mi taki, bijvoorbeeld, dati belangrijk. Ma te nanga now a no feni pleisi. Dus yu e si tak' a regering de tiriman. Èn mi no sabi efu a wet o behandel tide srefi yere, want san mi yere na wandelgangen, a minister fu Financiën no de ini a kondre baka. Dus mi no sabi suma o beantwoord en, of zogenaamd den man o duidelijk, den man e bigin, dan den man o hori en tapu a eerste ronde, want a minister srefi no de. Oké, mooi. Leki fa yu taki ook tu tak', dus efu a minister no de, a wet no man behandel, want sma no de fu piki den vragen san o kon. Ja, dus meestal dan natuurlijk wan waarneming de, en a fiti tak' bijvoorbeeld efu wan president of wan vicepresident de, na den man ben kan tyari a wroko go nanga langa. Ma a president, a veroordeelde president, mi no sabi efu a man o kon dyaso. Want mi denki tak', want DNA aksi en ook tu vragen over a situatie fu en, want eigenlijk, leki fa a mama wet skrifi, dan wan man, wan burger no ben kan tron president efu a man abi wan strafu tapu en, toch? Tak' a mus sidon ini strafu. Dus, en dati na a situatie fu a president nownow, masra Bouterse, na 20 jaar strafu a feni. Dus a no e fiti tak' sowan sma e kon en den o taki tak' den tiri a kondre, terwijl eigenlijk a mus de ini strafoso. Te un luku a tra sei ook tu, den oppositiepartijen skrifi wan briefi ook tu gi na voorzitter fu na DNA fu taki over na a pisi straftori san na persoon Bouterse kisi. En te leki now un no kisi antwoord tapu a briefi dati. Fa yu e luku go na a pisi tori dati? Dus dati na sani, omdat un ben taki, eigenlijk un kan bigin nanga vergadering fosi a regering go piki unu tapu a briefi dati, want a afspraak meki tak' a heri parlement e skrifi a president dan wel a regering fu gi antwoord san na a situatie eigenlijk, san na status. A president bijvoorbeeld, a kan de verschillende soort sani kan. A president e leg en functie neer tijdelijk, bijvoorbeeld, zolang a no feti a sani uit. Of leki, want nownow a president a no verdachte. A president na wan veroordeelde nownow. A status fu en na wan veroordeeld man. En wan veroordeeld man e hori ini wan strafoso. A no e hori ini wan paleis. Na, dus dati a no en oso fu wroko. Dus den sani dati mus de duidelijk. En dus den vragen dati, un aksi a president, dus a parlement, totaal parlement aksi. Ma te nanga now un no kisi antwoord ete. Dus mi denki tak' te a vergadering bigin dadelijk, a o de wan hot issue fu sabi san a regering de van plan. Na Constitutioneel Hof wet ook tu de tapu na agenda gi tide. En a de ook tu tak' politieke partij mus dragen sma voor. Leki politicus, yu no e si leki a o kisi wan politieke link na ini a rechterlijke macht? Dus dati meki mi wani go terug, di un ben behandel a wet disi, dan un ben taki tak' a invulling fu a Constitutioneel Hof mus ben kon primair of na fesi presi vanuit a rechterlijke macht. Want yu a man dape san du a wroko kba, san sabi a wroko, san gwe uit a rechterlijke macht. Dus den sortu man dati ben kan tyari a Constitutioneel Hof tapu wan leti fasi go na fesi. Efu yu go tapu a niveau fu politiek man, yu o benoem èn poti tapu a sturu dape, dan esi biten yu kan kisi wan situatie pe politiek den man o vul a functie in. Èn tak' efu yu no luku bun, a vertrouwen no de, dan den uitspraken o de politiek ook tu. Dus tamara a invulling o bespreek, dus omdat ini a wet skrifi tak' op voordracht van de Nationale Assemblee. Dus assemblee o du wan voordracht tamara, dus kon un luku fa a sani waka. Ook tu efu luku moro fara na APB, Algemeen Politieke Beschouwing, san e feni presi fosi na begrotingsbehandeling. Dus a APB, zowel na begrotingsbehandeling, no wan fu den tu no feni presi ete. Yu e si leki den kan feni presi go fosi verkiezing 2025. Dus a ben de so tak' te nanga now ala leisi a begroting, son leisi a behandel tra yari, dus bijvoorbeeld a yari dan fu a begroting srefi, maar APB behandelt altijd a fesi. Ma disi leisi wi e si tak' dati srefi no behandel ete, now den man schuif en go kande eind januari. Ma mi abi wan bribi tak' den man no wani behandel a APB, want juist dape, omdat a de net voor a verkiezing. En mi denk tak' NDP e si tak' den man, overal den man e lasi, a volk e lasi bribi tapu den. En kande den man denk tak' ei, wan forum o de, wan presi o de pe a oppositie o bespreek a regering tak' fa den sani no e go bun, en dati den man wani voorkom. Dus mi denk tak' efu yu si tak' in januari, eind januari, februari a sani no vinden plaats, dan mi no denk tak' a behandeling fu a begroting o feni presi fosi a verkiezing. Wantu dei pasa, SZF opo osu data, efu un mu taki en so. Wi o taki pikinso nanga edeman san taampu na a pisi toli ya so baka. Den e kort en af HAP, huisartspost. Efu un mu taki en so, leti enke fa den kai en, huisartspost. Meneer Humphrey Hasrat o taigi, Hasrat o taigi un moo abaa na pisi toli ya so. Meneer Humphrey Hasrat, welkom a ini a programa Gongo Sabi Boto. A bun, masra, na a fesi presi mi e taki ala sma odi san e luku èn san e arki a programa fu yu. Mi nanga krin ati mi wani taigi un alamala san de pasa ini a kondre èn san wi e du dyaso kmopo fu SZF. Efu un mu luku komoto na a se fu SZF, wantu wiki terug, begin november, dan na eerste HAP kantoo opo, data osu opo. Ya, dati na hoofdkantoor fu SZF na Fotosei. Pe na denki ya so komoto èn sanede meke un teki a stap ya so? We, a denki disi kmopo na den tiriman fu kondre. Presidenti ben taki someni yari pasa dati un mus wroko gi den sma, gi ala sma na ala kontren fu a kondre. Te yu kmopo te na busi, te na binnenland, kmopo kon miti dyaso na Fotosei, un alamala mus du wroko fu un yepi den sma. Èn a denki dati un teki en na SZF, ini a denki dati fu a regering, den tiriman, un teki en poti na Volksgezondheid, a Volksgezondheid, a ministerie, a minister, den aksi SZF taki san yu kan du fu meki a sani disi kon tru. Èn wan fu den sani san un ben si, den fuka, wi e kari en toch, a fuka san ben miti den sma, dati te neti, te den datra oso tapu, te sonde nanga satra, te feestdei, datra oso no e opo. Den sma te den e kisi wan sani, dan alamala abi fu kon, winsi pe den e tan, Saamaka, Konkowna, Paramaribo, na Foto, winsi pe, alamala abi fu go na Academisch ati-oso, èn dape wan spoedeisende hulp de, ala sma e kon, a e druk, ma no ala sma abi a srefi yepi fanowdu. Dus dape altijd a ben stampu, a ben furu, èn den sma ben aksi taki yere no, wi abi a sani fanowdu, san un kan du? Dan so un luku san tra kondre e du, a no wan sani san unsrefi meki, dati unsrefi denki en, tra kondre abi a sani disi tu. Dati te den yuru san datra sma mu rostu, want datra no kan wroko heri dei. Te yu mu rostu, te yu mu tapu, dan tra sma mus de fu yepi. Dan so den man meki a sani, dan den man abi huisartsenpost. Oso datra e tan na wan presi, den abi den kliniek, èn fu dape te den tra datra no e wroko, a e opo, dan den sama san abi nowtu, den sama san abi yepi datra fanowdu kan waka kon dape, dan wi e yepi den. Èn wan prenspari tori de, dati wi fu SZF, bijna heri Sranan de ini SZF, wan tyin pisi fu a kondre nomo no de ini SZF. Un sabi dati a den sma fu SZF abi na fanowdu disi. Dus un meki en, èn un taki dati ala sma san abi yepi fanowdu mag kon na den huisartsenpost. Èn unu no aksi den moni, want na nowtu den de. A te den yuru, te neti mindri neti, te musudei mamanten, te satra nanga sonde, te tra sma no e wroko, dan a sani disi opo fu yu kon nanga yu nowtu, dan yu no mus kon, dan sma taki yu mu pai moni. Efu un luku leti enke fa yu taki a nowtu e bigi, èn fosi un opo na eerste HAP kantoor, efu un taki en so, na eerste huisartsenpost. O langa a proces ya so teke fosi a eerste post kon echt tot ontwikkeling? Un bigin wan ten fu 2 yari pasa. Un bigin taki nanga ala sma. Un taki nanga den datra. Un taki nanga den vereniging fu datra. Un taki nanga den sma fu RGD. Un taki nanga den sma san e train datra, san e leri datra, hisuri, na e train oso datra. Un taki nanga ala den sma, dan un poti ala sani na buku. Èn wan fu den sma san yepi un du a tori disi na Sargi Datra Landveld. Dokter Bob Landveld, wantu wiki pasa, un beri en kba. En yepi un poti a sani disi kon makandra nanga tra datra, èn un aksi den sma fu un start a sani disi, un bo bigin a sani disi wan afu yari, wan yari pasa, un no feni a yepi fu den trawan fu du en nanga unu, dan un taki yere no, efu unu no wani du en, dan SZF o start en. Nanga en sani, en wroko anu, wan wroko anu fu SZF na san den kari Methulp. Methulp na wan orga fu SZF, na wan dochtermaatschappij den taki, na wan pikin fu SZF san e du a wroko disi. Èn SZF e steun en. Efu un luku so, ala sani san e bigin pas, den e taki a e abi kinderziekte. A HAP ya so abi kinderziekte, un meki gevallen mee pe un e si taki un ben mus corrigeren a ini? Ya, ala presi kinderziekte de. Ma tangi fu Masra, un no kisi bigi, bigi problema. Na problema fu un skoifi den datra san e wroko so tranga fu dan den kan poti densrefi, den kan de fri fu du a wroko wan bun fasi, fu suku den juiste verpleegster, den zuster, frobu nanga den sma fu yepi unu du a wroko disi. Èn wantu tra tyintyin sani fu seti a dresi bun, dati ala dei ala dresi de, want a no soso a datra oso de fu huisartsenpost, ma te yu, a datra yepi yu, yu a dresi fanowdu, dan leti na en sei wi abi wan apotheek. Dan yu kan teki yu dresi direct. Ala den sani dati, tyintyin sani ben de ini na bigin, ma nownow baka 4 wiki wi kan taki ala den sani disi pasa, a sani e drai switi. Efu un luku en so, baka 4 wiki un seeka en, leti enke fa yu taki, baka te den huisarts tapu fosi HAP e opo. Èn yu taki so net ook tu taki, wan datra á man wooko hii dei. Pe SZF e puru den datra poti di e yepi den sama now, fa un du, pe den datra, na datra fu Saanan of na Cubaanse dochter? Un abi kande 40 datra san de te e wroko gi unu. Un abi tu HAP nownow, HAP 1 dyaso, nanga HAP 2 na Sophia's Lust. Wan grupu fu 40, 40 datra e wroko gi unu. Èn fu den 40 datra dati, mi denki nownow de siksi of aiti na datra fu dorosei kondre. Dus uit den 40 na ape wi e meke wan schema fu san mi e verwissel e wooko na HAP. HAP, binnen 6 wiki ne un meke wan HAP 2, wan huisartsenpost 2, dati de na Sofia. Dus dati wani taki a yepi anga a kai ben de fanowdu fu na samenleving echt, baka di un opo na eerste post. We, fu a eerste dei san un opo a HAP, un dape, dan un opo a HAP, un ben sidon dape, un ben pisiri dati a tweede HAP opo, un ben nyan wan sani, ben dringi wan sani. Fu a neti dati a tweede HAP san opo na Sophia's Lust, 33 sma, 30 sma kon fu a neti dati kon suku yepi. Èn nownow de ala neti ala den weekend san o kon de, wi e verwacht a srefi sani. Dati a minister akti un esde yere no, esbiten un mus bigin luku wan kontren pe someni sma de, pe someni nowtu de na komiti, san den e kari, a zuidelijk richting fu Paramaribo, dape un mus luku fu opo wan hap. Efu un mus luku en so bun, wi e kai en huisartsenpost, ma a bijna efu un mus luku en na wan sowtu mini eisende hulp, efu mi taki en so. Ya, yu kan kari en wan soort spoedeisende hulp, maar fu den sani san efu den datra oso ben opo deiten, yu ben abi a sani dati, dan yu bo go na wan datra fu a yepi. Te yu kisi korsu, te yu kisi lusubere, of te yu skin hati, te na deiten, yu no e firi bun, yu no e lon go na eerste hulp, yu e go na yu oso datra meki a yepi yu. Dati den man e kari spoedeisende huisartsenhulp. Yepi san oso datra kan gi yu, ma a mus gi yu esbiten. Ma now te a oso datra tapu, èn a srefi sani miti yu, 10 yuru neti, 1 yuru neti, dan pe yu mus go? Dan efu wan oso datra de san e wroko, dan yu kan go na dati. Dus yu mus luku a sani leki na oso datra san e du a wroko te deiten, na den oso datra dati e wroko te neti go doro. Èn dati, daarom wi e luku den sani na oso datra. Èn sma san abi eigi praktijk, man san abi eigi oso datra wroko kaba, e wroko nanga unu. Dan den e teki wantu yuru, taki yere mi wani wroko tide, kon miti 7 yuru baka, na kon miti 11 yuru neti, of 11 yuru neti, dan den e teki. Èn so daarom a lijst bigi fu 40 datra san e wroko nanga unu. Want alamala e teki wantu yuru, dan a no e hebi tumsi gi yu, want tamara mamanten yu abi eigi wroko. Ma a no e kon over enke wan concurrentie gi den taa huisartsen san a de aangesloten a unu? Na fosi presi, te wi e wroko, den no e wroko. Na tweede presi, wi no e aksi moni. A no dati na moni wi e meki. Dus un no e concurreer no wan sma, want efu a ben de so, dan den man oso datra srefi san abi oso datra wroko e kon yepi unu. Dan sabi dati a nowtu dati de. Un mus meki a sistema dati ala datra san e wroko oso datra e kon yepi unu nanga den sani disi. Dus efu moro fu den hap opo, ala oso datra san de, san kon wroko nanga unu, dan ala libisma fu Sranan, ala den sma na foto disi, nanga den tra presi, den district, kan e feni yepi. Hap e fadon ondoo SZF. Ma fa a tampu efu wan sama na fu wan fu den taa verzekeringmaatschappij, a de welkom na wan hap? SZF na wan orga fu granlanti. Èn granlanti na fu ala sma san e tan ini a kondre disi. Dus efu yu verzeker wan tra presi, ma dati na wan pikin grupu. Èn yu siki, yu kan kon, want owktu den sma dati un no e aksi moni, want na Srananman san abi nowtu. Un no e luku papira pe yu verzeker. Un na yepi un wani gi. Dus met andere woorden, efu mi fusutan yu bun, a no a tobi winsi san pasa nanga yu winsi, of kon taki a no a tobi yu verzeker, efu yu á verzeker, yu de welkom na wan hapkantoo. En vanaf o lati, voor de duidelijkheid, wan hapkantoo e opo èn a e tapu? Den wrokodei, munde kon miti freida, hap e opo 7 yuru bakadina, kon miti musudei mamanten 7 yuru. Dus soso neti wi e opo. Te weekend, satra nanga sonde nanga feestidei, dan wi e opo heri dei, want heri dei den tra sma no e wroko. Dan wi e opo heri dei. Dati na weekend nanga satra nanga sonde nanga feestidei. Ma san den sma mus sabi tu, hap na fu gi yu yepi te yu abi nowtu. Hap a no te yu no wani go wroko dan yu kon, dan yu taki mi siki, yu kan gi mi wan papira. Want unu no e gi papira fu siki. Dati yu siki, yu no kan wroko. Wi e kon, wi e yepi yu. Un kan skrifi wan papira gi yu dati yu kon dyaso want yu ben siki. Dan yu abi fu go na yu oso datra a tamara mamanten, of yu wroko, dan yu mus du moro a tori moro fara nanga den. Un no e skrifi sikidei. Binnen 6 wiki, mi de zeker taki wan administratie neem op fu den sama san un yepi. Ofu sama un yepi binnen den 6 wiki op na 7 weken na HAP post 1? San un du ini a HAP 1, un skrifi ala den sma nen. Suma na den sma, sortu verzekering den abi, a yari, oten den gebore. Un sabi efu na pikin-nengre, bigisma, un luku pe den e tan. Èn dan un wani sabi san e psa toch, san un du. Dan un teki den sani, dan un poti en tapu a karta. Efu yu luku a karta disi, dan yu e si dati dyaso kmopo te na Leonsberg, kon te na Saramacca, kon te na Zuiderpara, someni sma, te fu kon na disi sei, ala den sani, den puntje puntje san yu e si dape, na libisma, Srananman san ben abi nowtu fanowdu, waka kon miti unu na HAP 1. Dati ben de ini 4 wiki ten, 1900 zoveel sma, bijna 2000 sma. Bijna 2000 sma ini 4 wiki ten. Èn di un overweeg en luku, un si tak' a ben de echt fanowdu fu opo wan HAP 2 na Sophiasluis. Ya. Èn a no taki un mus taki a sani so. Den sma kon dyaso, èn den sma e seni brifi gi unu tapu Facebook, seni een e-mail gi unu, kon dyaso aksi unu, bel unu op, èn den man taki opo wan, èn wan presi ben de, wan sma san abi wan bun presi, san ben wani yepi a gemeenschap, a bow wan datra oso, èn a stelling, a gi SZF a sani gi wan, so taki wan pikin pisi moni, SZF mag gebruik a sani dati, dan un fu a fanowdu san ben de, san den sma aksi unu fu a controle fu Sophiasluis, un poti a tweede HAP dape. Dus dati ben kan go esbi ten, want a gebouw ben de kaba, a man ben gi unu a sani, èn ministerie ben gi unu a sani, a toestemming, èn fu du a sani dati. Dus daarom a go so esi. Efu un luku ook tu, Sofia de a ini a oost, a west fu Paramaribo, efu un mu taki en so, Wanica, richting Wanica en Saramacca. En efu un luku ook tu na a zuiden of na oosten, un abi idee fu opo taa HAP posten? Aksi kon fu den sma fu Saramacca seni papira gi unu, brifi tapu Facebook, nanga brifi, yere, un kon yepi unu dape, a kontren dati abi wan HAP fanowdu tu. Un sabi dati den kontren na Zuid kon miti Para nanga Lelydorp, dape wan lo aksi de fu un bigin wan sani dape. Efu wan presi de pe un mus hesbi ten bigin nanga wan HAP tu, na san un e kari Zuid. Zuid kon miti Lelydorp, wan presi un mus poti wan HAP. Dape a aksi bigi. A aksi bigi. A bigi tumsi. Oké. En o langa un e si enke a o teke fu opo so wan HAP a ini a Zuid? Efu na fu unu, efu na leki fa un du en na Sophiasluis, wan presi de kaba pe dati a wroko kan du, dan un bo breiti, efu den sma dati, RGD of wan poli taki libi makandra, of pe den presi de pe sma abi presi, taki yere no, un de ini wan wroko nanga unu, dan un e wroko samen nanga den, dan un e yepi den, un e poti wan HAP dape tu. Fa HAP e luku go a ini a toekomst? Fa HAP e luku go a ini a toekomst? Ini a toekomst san mi e si fu HAP, dati a sistema de o tan, ma o kenki kon dati te yu e wroko leki oso datra, automatisch yu e go wroko ini a systeem fu a HAP tu. Leki fa a de na Nederland, in Holland bijvoorbeeld. Dati te yu na oso datra, automatisch yu de samen nanga yu tra matra ini wan kontren, yu e wroko gi wan HAP. Dan a heri sani disi e kmopo na SZF anu, dan a orga fu den datra nanga lanti e teki over. Tnapu nanga a bigiman san un miti dya ini a birti dyaso. E aksi en wantu sani fa a e go nanga a birti dyaso. E situasi san un miti dya. Ya, bigiman. O langa un de ini so wan situasi kba? A situasi disi na jaren, a no wan sani fu tide. Jaren, jaren a de so kba, te langa na so kon krabu. Den man no e kon lai doti, neks den man no e kon du, den man no e kon diki gotro. A di den man si taki oké, verkiezing e kon, den man o abi sten fanowdu, ne den man kon meki a sowtu agu sani san den man kon meki poti dya. Ma na jaren na so un libi dya kba, jaren na so un e libi dya kaba. Noiti den man luku un dya, noiti den man luku un dya ini a omgeving dya. Dus den man no e kon seti a pasi seefi, dus den lubu un so nanga den bigi verstopping san un e si, den bun bigi olo nanga watra, want a drei ten hori so langa, ma unsrefi, ma kon un sabi efu unsrefi e meki kontaki nanga granlanti, fu granlanti tyari wan yeepi kon. Wel, un e meki kontaki nanga granlanti, ma neks, den man no e luku un, papa, den man no e luku, den man no e si un, un fini gi den man ai, den man no e luku. Dus efu mi ferstan, un e meki kontaki nanga OW. Ya man, OW neks, un no e yere neks fu den man, un e bel go, neks fu den man, neks, no wan reaksi. Neks. Oké, ma a wan lo man san de ini a regering san e taki, den man e claim wetiboiti, na den man sabi bun fasi fu wetiboiti. Ma dan fa a waka? We, iseefi e si. Ya, wetiboiti, Efraim, kudo verwacht dan a e lontu, iseefi e si. A no taki fu taki moo, na a blok fu Misiekaba. Meneer Misiekaba, den e kisi winti a podium tapu. Na a blok fu a man de. Ya, ma iseefi e si toch. Èn a no dya wawan, bakasei srefi moro erg. Oké, ma fa a situasi de dya, un taki nanga Misiekaba, want na wan man san ben de ini assemblee, oké, now a de minister fu Sociale Zaken. Un taki nanga ensrefi, un kari en kon, kon sori taki luku ini sortu omstandigheden un e libi. Mi persoonlijk no taki nanga a man, ma un no e kisi gehoor dya. Tan nanga dape. Ma misrefi no taki nanga a man, ma lanti nái luku un ya. Tra dei den man kon fu kon registreer sma fu pakket dya. A den sani de mi e si den man e kon du dya fu suku sten. Kon suku fu registreer sma fu pakket, fu kisi vrij pakket of a pai yu o go e pai. Te nanga dape. Ma fu kon meki pasi, tyari santi kon trowe, opo den gotro taki aiti den pikin e go na skoro. Yu sabi toch, ini wan yari na bijna 10 gempi yu abi fu bai gi pikin. Ini wan yari, want a gempi na tu kwadra yu abi fu bosro en, baka skoro bosro. A o booko. Den man no meki a gempi fu en wasi ala Gado dei. Mi no lei toch. Dus ya. No, mi e begrijp en. Oké, un ferstan taki granlanti no e meki no wan muiti nanga a berti, want un e si a situasi. Want den man opo den gotro nownow, ma den man poti a doti libi dya, èn den kokro verstop. Yu si, ala sani verstop dya. A sani disi na bijna wan, wi si wan anderhalf week kba a sani disi de dya. A dei di a leki a e patapata, ne mi si den man e diki sani dya potyow, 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 potyow. Fa? Mamanten den pikin e go na skoro, fa yu, omen pikin no man go na skoro, omen skolbus no man kon ini a pasi fu kon lai den pikin fu tyari gwe. Dus dati betekent taki un de ini wan situatie. Oké, yu abi a gelegenheid fu du wan oproep ini a microfoon. Kande sma de san de belast nanga den sani dya san e luku, dati kande den kan gi gehoor, dati den kan tyari wan kenki gi unu ini a omgeving. We, granlanti, un no abi furu fu taki, ma un alamala Sranan pikin, dus dan recht voor een, recht voor ala sma. Un kon yepi un dya, meki a de taki un abi wan bun pasi nanga den yute te den e go na skoro. Den kan go flexi, meki den kisi moro leri taki pe den e tan, a omgeving fu de bun. Un no abi no wan sportterrein dya, niks, niks un no abi dya, dus un de gewoon. Den man lusu un gewoon in de steek van nee, un luku fa un o vecht en uit, ma un no e bemoei. Dus suma e luku a programma disi, suma kan tyari en go moro fara, meki den man meki wan muiti gi un dya. Efraim Zegen, Goede Verwachting, Leliendaalweg, Drailontu. Go miti wetiboiti a baka anda, un e suku yepi. Dus tan nanga dape.